Merhaba, Papatya Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte o çok ünlü markaya ait olan çantanın bir benzerini çalışacağız arkadaşlar. Yapımı oldukça kolay. Ben sadece hem videosunu çekip hem örmesi 2 günümü aldı. Gerçekten çok kolay. Hemen şöyle arkalı önlü göstermek istiyorum. Arkadaşlar o ünlü markaya ait çantada boncuklar daha minikti. Ama maalesef ben çok minik boncuklar bulamadım. Benim kullandığım boncuklar 10 milimlik boncuklar ve kullandığım ipse kağıt ip. Ama gerçeğinde, orijinalinde rafya ip kullanılmış. Ben kağıt ip kullandım ve 10 milimlik boncuklar kullandım. Bence böyle de çok şık oldu. Tabii ki rafya ip kullanabilirsiniz ve daha minik boncuklar kullanabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Hemen şöyle içinde göstermek istiyorum. Gayet geniş. Ben ağzını ne çok geniş ne de çok küçük kullandım. Gayet bir cüzdan alabilecek şekilde ayarladım. Ve bir çıt çıt takıp kullanmayı düşünüyorum. Kullandığım tığı da hemen söylemek istiyorum. 3.50 milimlik tığ kullandım. Ama sizler elinize uygun herhangi bir tığ kullanabilirsiniz. Hemen çantamın ebatlarını vermek istiyorum. Bir köşeden bir köşeye şöyle 27 santim, hemen şu askıdan ölçersem 27 arkadaşlar. Evet, ebatlarımız bu şekilde. Ben 26 zincirle başladım. 25 sık iğne ile devam ettim. Ama sizler daha büyük çantalar elde etmek istiyorsanız, daha büyük çantalar elde etmek için hemen şu başlangıç noktasını 26 değil de işte 30-35 gibi yapabilirsiniz ve bunun daha büyük çantalarını elde edebilirsiniz. Evet, isterseniz hemen bu güzelliğin yapımına geçelim. Geçmeden önce minik hatırlatmamı yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki kanalım tamamen ücretsiz. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açıp bir de bu videoyu beğenirseniz hem bana destek olmuş olursunuz hem de bu videoların devamlılığını sağlamış olursunuz diyorum ve hemen bu güzelliğin yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle zincirle başlıyorum. 26 tane zincir çektim ve hemen şöyle göstermek istiyorum. Dibine değil de hemen onun yanına batarak sık iğneler yapıyorum. 26 zincir çektim. 25 tane sık iğnem olması gerekiyor. Tek tek zincirlere batarak sık iğne yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. Tek tek batıp sık iğne yapalım. 25 tane sık iğnem var. Sizler çantanızı daha büyük yapmak isterseniz daha fazla zincir çekebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ben hemen şöyle şunu ölçmek istiyorum. Benim ördüğümün ölçüsü şöyle baktığımda tam tamına şöyle 15,5 santim arkadaşlar. Şimdi bir sıra sık iğne yaptık. Şimdi arttırmalarımızı yapacağız. Burada bir zincir çekiyorum. Modelimi çeviriyorum. Hemen dibine battım. Bir sık iğne yaptım. Tekrar aynı yere batıyorum. İkinci sık iğnemi yapıyorum. Ve en son sık iğneye kadar tek tek batarak sık iğne yapıyorum. Bunu toplamda 12 sıra devam ettireceğim. Son sık iğneye kadar tekrar tek tek batıp hemen dönüyorum. Sıramın sonuna geldim. Son bir sık iğnem kaldı. O sık iğneye arttırma yapıyorum. Yani aynı sık iğne içine 2 kez batıp 2 tane sık iğne yapıyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Her bir sırada bir baştan bir sondan bir tane arttırma yapacağız. Yani 25'te 26, 27 oldu bu sırada. Hemen bir zincir çekiyorum. Modeli çeviriyorum. Bakın önümdeki ilk sık iğneye yine arttırma yapıyorum. 1, aynı sık iğneye battım. 2 ve sıra sonuna kadar tek tek batarak sık iğne yapıyorum. Sadece başta ve sonda yapıyorum arttırmamı.
12 sıra boyunca eminim ki anlaşıldı. Şu anda zincir sırasını saymazsak 3. sıradayız. Sıra sonuna kadar devam edip hemen dönüyorum. Son sık iğneye kadar ördüm. Son sık iğneye geldiğimde aynı sık iğneye 1 2 arttırmamı yaptım. Bir zincir çektim. 4. sırama başladım. Bakın ilk sık iğneme 2 tane. 1 2. Az önce dediğim gibi şöyle hemen göstermek istiyorum. Bakın kenarlardan büyümeye başladı. Az önce dediğim gibi arkadaşlar 12 sıra, şu anda 4. sıraya geçtik. Zinciri saymazsak 4. sıradayız. Toplamda 12 sıra arttırma yaparak iki taraftan da örüp hemen dönüyorum. Arkadaşlar ben toplamda 12 sıra her iki baş ve sondan birer tane arttırma yaparak ördüm. Şimdi arkadaşlar arttırma yapmadan toplamda 11 sıra daha öreceğiz. Artık kenarlardan arttırma yapmayacağız. Hemen bir ölçü vermek istiyorum. Hepimizin ipi ve tığları aynı olmayabilir. Şöyle 8 santim boyu, eni bitirdiğim noktada şöyle hemen 25 santim arkadaşlar. Şimdi artık 11 sıra daha bir zincir çekiyorum. Dibine bir tane batıyorum ve sıra sonuna kadar tek tek sık iğnelere batarak örüyorum. Arttırma yapmıyoruz artık 11 sıra boyunca. Şöyle sıra sonuna kadar devam edelim. Evet, sıranın sonuna gelmek üzereyim. Son bir sık iğnem kaldı. Batıyorum ve bir tane yapıyorum. Döndüm. Şu anda arkadaşlar benim 47 tane sık iğnem var. 47 olarak 11 sıra sık iğne yaparak git gel yöntemiyle öreceğiz. Sadece birer tane batırıyorum her sırada. Ben 11 sıra bu şekilde örüp hemen dönüyorum. Eminim ki anlaşıldı. Evet arkadaşlar, ben hiç eksiltme ve arttırma yapmadan 11 sıra ördüm. Toplamda 23 sıra örmüş oldum. Arttırarak 12 sıra ördük. Arttırmadan 11 sıra ördük. Toplamda 23 sıra örmüş olduk. Ben hemen şöyle ayırdım arkadaşlar. 17, 17, ortada da 13 tane ayırdım. Sizler çantayı çok büyük yapacaksanız ona göre ayrımınızı yapabilirsiniz. Ben bu şekilde ayırdım ve artık askı kısımlarına geçebiliriz. Evet. Şöyle hemen burada bir zincir çekiyorum. Şimdi askı kısımlarını önceden anlatayım. Daha sonra devam edelim. Arkadaşlar şurada kenarlarda eksiltme arttırma yapmıyoruz. Ama burada her git gelde eksiltme yapacağız. Sadece bir tane, her sırada bir tane şurada eksiltme yapacağız. Öncelikle ben her bir şöyle sık iğneye batarak sık iğne yapıyorum. Ayraçlarıma gelene kadar, ayraca gelene kadar şöyle tek tek sık iğnelerimi yapıp hemen dönüyorum. Bakın şöyle bir tane kaldı, bir tane de ayracımın olduğu yerde var. Hemen burada ilk eksiltmemi yapıyorum. İlmek aldım. Hemen ayracın bulunduğu yere batıyorum. İlmek alıyorum. 3 ilmeği aynı anda kapatıyorum. Bir zincir çektim. Dönüşte eksiltme yapmıyorum. Dönüşte hemen tepe noktasına battım, bir zincir çekerek sık iğnemi yaptım ve sıra sonuna kadar sık iğnelerimi yapmaya devam ediyorum. Sıra sonuna kadar devam edip hemen dönüyorum. Sıra sonuna geldim. En son sık iğneye batıyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Modeli çevirdim. Ve tekrar tek tek batıyorum. Son 2 tane sık iğne kalana kadar bu şekilde tek tek batıp hemen dönüyorum. 2 tane kalana kadar. Bakın 2 tane sık iğnem kaldı.
Birine battım, ilmek aldım. Hemen diğerine battım, ilmek aldım. 3 ilmeği aynı anda kapattım. Hep bu bölümde eksiltmemi yapıyorum. Diğer bölümde yok ve dönüşte de eksiltme yok. Sadece buraya geldiğimde eksiltmemi yapıyorum. Direkt dönüyorum hiç eksiltme yapmadan. Şimdi bakın burada bir zincir çektim. Dönüşte eksiltmem yok. Tek tek batıyorum ve sık iğnelerimi yapıyorum. Nereye kadar? 10 tane sık iğnem kalana kadar bu işlemi yapıyorum, eksiltmelerimi. 10 tane sık iğnem kaldıktan sonra devamını yine birlikte çalışacağız arkadaşlar. Bu şekilde eminim ki anlaşıldı. Dönüşlerde eksiltme yok. Sadece burada gittiğimizde bir tane eksiltiyoruz, geri dönüyoruz. Eminim ki anlaşıldı. Ben bu şekilde 10 tane sık iğne kalana kadar örüp hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sadece şu kısımdan eksiltme yaparak 10 tane sık iğne olana kadar ördüm. Şimdi 22 sıra hiç eksiltme arttırma yapmadan 22 sıra boyunca 10 sık iğne git gel yaparak öreceğim. Hemen şöyle bakın, artık eksiltme yapmıyorum. Bir zincir çekiyorum dibine batarak. Her sırada değil ama birkaç sıra sayabilirsiniz eksiltme arttırma olmaması için. Şöyle 10 tane sık iğnem var ve bunu 22 sıra boyunca öreceğim arkadaşlar. Burası da eminim ki anlaşıldı. Zaten çok kolay bir çanta. Çok da videoyu uzatıp sizin canınızı sıkmak istemiyorum. Bu şekilde git gel yaparak 22 sıra ya da askınızın uzunluğunu ne kadar istiyorsanız o kadar örebilirsiniz. Ben diğerini 22 sıra örmüştüm. O yüzden ona göre örmeye çalışıyorum. O yüzden size direkt böyle sayılar verebiliyorum. Diğer yarısını kamera arkasında örmüştüm zaten. Evet, bu şekilde tam 22 sıra sık iğnelerimi, 10 tane sık iğnelerimi yapıp hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben hiç eksiltme ve arttırma yapmadan toplamda 22 sıra ördüm ve hemen şuraya bir ayraç taktım ki eksiltmeden sonra 22 sırayı daha rahat sayabileyim diye. Benim 22 sıram bitti. Hemen ölçü vermek istiyorum. Biliyorsunuz benim için sayıdan önemli, daha önemli olan ölçüler. Şöyle baktığımda 15 santim örmüş oldum arkadaşlar. Evet, tam 15 santim. Hemen burada şöyle bir zincir çekip ipimi keseceğim. Ve şöyle bakın, burada ne yaptıysak burada da aynısını yapacağız. Arttırma 10 tane olana kadar arttırmamı yapacağım. Ama bu 22 sırayı yapmayacağım arkadaşlar. Hemen şöyle başlangıcını göstermek istiyorum. İpime bir düğüm attım. Hemen ilk sık iğneden başlıyorum. Şöyle sabitliyorum. Bir sık iğne yapmış oluyorum. Şu artık ipi arada yürüteceğim. Ayracımın olduğu yere kadar her bir sık iğneye bir sık iğne yapıyorum. Az önce yaptığım gibi. Ayraca kadar bir tane sık iğne kalması gerekiyor. Bu şekilde. Şöyle şuraya kadar göstereyim. Zaten eminim ki göstermeme bile gerek yok. Siz anladınız. Diğerinin aynısını yapacağım. Yine eksilteceğim. 10 tane sık iğne kalana kadar eksiltip bırakacağım. 20 tane düz 10 tane sık iğneyi örmeyeceğim. Evet. Şöyle son 2 tane kalana kadar örüyorum. Bakın,
Bir tane kaldı. Bir tane de ayracımın olduğu yer. Şu ayracı çıkarıyorum. Artık gerekli değil. Hemen öndekine battım, ilmek aldım. Yanındakine battım, ilmek aldım. 3 ilmeği aynı anda kapattım. Bir zincir çektim. Bu sıramızda eksiltme yok. Her bir sık iğneye bir tane batarak devam ediyorum. Dönüşte eksiltme yapıyorum. Bu dönüşte yapmıyorum. Dediğim gibi 10 tane sık iğne olana kadar devam ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben diğer askı bölümünü de aynı şekilde şuradan eksilterek ördüm ve 3 sıra düz ördüm. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Eksiltmem bittikten sonra 3 sıra git gel yaptım. Dediğim gibi askı size kısa gelirse benim için bu kadar yeterli. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Benim için yeterli. Sizler daha uzun olsun diyorsanız daha da uzun örebilirsiniz. Hemen şöyle ipimi kesmiştim. İğnemi de geçirdim. Hiç ipimi dipten koparmadım. Ve şunu bakın şu şekilde yapıyorum. Birbirine denk gelecek şekilde. Ve bunu dikeceğim arkadaşlar. Şöyle hemen şu şekilde şu ucu bir kere daha geçmek istiyorum. Sağlam olması için. Evet. Şöyle bir buradan, bir karşıdan batarak sonuna kadar dikeceğim. Daha sonra da boncuklarını dikmeye başlayacağız. Size tavsiyem, ben bir boncuklu çanta örmüştüm. O şekilde örmeniz. Sonradan boncukları dikmenize gerek yok. Ben daha minik bir boncuk dikmeyi düşündüğüm için örerken boncukları takamadım. Daha sonra büyük boncuk takmaya karar verdim. Pişman oldum ama yapacak bir şey yok. En azından size hatırlatma yapayım. Sizler o boncuklu çantanın videosunu da hemen alta atarım. Onu sanırım ikili trabzanlı yapmıştım. Sık iğne ile deneyebilirsiniz onu. En mantıklısı örerken boncukları da takmak diye düşünüyorum. Evet, bakın bu şekilde burayı birleştirmiş olduk. Burayı ben biraz sıkılayacağım. Burası ayrılmasın diye birkaç kez gitmek istiyorum üzerinden. Evet. Şöyle. Daha sonra içten bir düğüm atarak ipimi saklayacağım. Şöyle biraz yürüteceğim. Evet. Benim tırnak gitti. İpi ayıra ayıra maalesef gitti tırnak. Bu kadar yeterli. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi bitirmiş oldum. Şimdi hemen bunun boncuklarını takmak istiyorum. Şöyle hemen ipim hazırda var zaten. Hemen boncuklarımı da göstermek istiyorum. Ben dedim herhalde yetmeyecek ikisine. 2 parça yapıyoruz çünkü. Ama sanırım yetecek. Sadece bir parçaya 85 ile 90 arası gidiyor. Saydım diğerini. Şöyle hemen diğerini göstermek istiyorum. Bunda sanırım 86-87 tane var. Şöyle altına gitmedim çünkü yetmeyebilir diye boncuk. Boncuğum yeterse şuraya da bir sıra boncuk dikeceğim. Hemen şöyle diğerinden nerede başlamıştık? Buradan başlamıştık. Bakın ilki değil ikincinin arasına battım. Hemen boncuğumu geçiriyorum. Yine kağıt iple yapıyorum. Hayalet iple de yapabilirsiniz. Ama ben bir türlü o hayalet ipi şöyle bakın şuradan geçtim. Bir tane atlıyorum. İkinciye iğnemi batırıyorum. Ve boncuğumu sabitliyorum bu şekilde. Şöyle. Hemen arkasını çeviriyorum.
Şöyle şu artık ipi hemen bağlıyorum. Daha sonra bu artık ipi de saklayacağım. Bakın şu şekilde hemen kaç boşluk bırakıyorum? 1, 2, 3.'ye battım. Siz o boncuk ayarını kendiniz yapabilirsiniz. Ben boncukların üst üste gelmemesine dikkat ettim her sırada. Şöyle bir boşluk bırakıyorum. İkinci boşluğa batıp sabitliyorum. Gördüğünüz gibi şöyle bakın. Bu şekilde dikeceğim. Çok da videoyu uzatmak istemiyorum. 1, 2, 3. Eminim ki anlaşıldı. Şöyle boncuğu takmadık. Diğerini gösterirsem daha net anlaşılacak. Şimdi tek tek bu boncukları kameranın karşısına dikmem mümkün değil. Ama şöyle dikişi göstermek istedim sizlere. Bu şekilde. Daha sonra yukarıya çıkıyorum ipim yettiğince. Bunu dikmek biraz kolayıma gitti. Dikiş sevmiyorum aslında ben ama birazcık kolay. Kağıt ipli olduğu için herhalde. Boncuk aralığını kendinize göre ayarlarsınız diye düşünüyorum. Ben şöyle ilerledim. Bakın bu şekilde. Yine en son şöyle yapalım. Evet. Şöyle daha sonra yukarı çıkıyorum. Bakın trabzanın tam ortası. Bir trabzan atlıyorum. İkinci trabzanı şöyle ikinci sıraya çıktım. Bir trabzan şöyle pardon 1 2 üçüncü trabzanın tepesine batmış oldum. Şöyle bu şekil hemen şu ortalara getirdiğimi de göstermek istiyorum. Şöyle hemen şöyle yapalım. Burada saymanıza gerek yok. Ortalara gelsin yeter. Yani şu iki boncuğun üstünde olsun yeterli bence. Evet. Bakın. Şu şekilde. İki boncuğun tam üzerine geldi. Bu şekilde ben boncuklarımı dikip hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar ben boncuklarımı diktim. Şöyle göstermek istiyorum. Gayet güzel oldu. Bu aralıkları tamamen size kalmış. Siz kendiniz boncukları nasıl dizayn etmek istiyorsanız o şekilde dizayn edebilirsiniz. Bunun aynısından bir tane daha yapıyoruz. Ve şöyle tersleri birbirine bakacak şekilde birleştiriyorum. Ve bu şekilde dikeceğim bakın. Şöyle askılarını da birbirine tutturarak şöyle şuradan geleceğim. Etrafını komple dikip bitireceğim arkadaşlar. Daha sonra da iç askısını dikeceğiz. Şöyle ben şu köşeden başlamak istiyorum. Şöyle dıştan dikeceğim. Birbirine tutturarak. Tam uç uca gelmesini istiyorum ki bir yamukluk olmasın. Evet bakın burada bir düğüm atacağım. Daha sonra bu düğümü ben içeride gizleyeceğim. İçeri çekeceğim yani. Bunu tığ ile içten de yapabilirsiniz. Ama herhalde benim böyle daha kolayıma gidiyor. Daha sonra şöyle karşılıklı gelen şunu şöyle yapalım. Karşılıklı gelen şöyle tek tek batmayalım da çift çift batalım. Açıklık olmasın aralarda. Şöyle bir buradan bir karşıdan birleştireceğiz. Bu şekilde. Tam karşılıklı gelen yerlere batırıyorum iğnemi. Biliyorsunuz ki ben hiç dikiş dikmeyi sevmiyorum. Ama tığla kenarlar çok hoş durmayacağını düşünüyorum. O yüzden mecbur dikmek zorundayım. Ama sizler tığ ile birleştirmeyi severseniz tığ ile de hemen sık iğneler yaparak birleştirebilirsiniz arkadaşlar.
Eminim ki dikme işi anlaşıldı. Bakın bu şekilde bir karşıdan bir önden iğnemi batırarak tam denk gelen yerlere dikişimi yapıyorum. Şöyle bakıyorum, şöyle, evet, dikişim gayet güzel oluyor. Şöyle açarak da göstermek istiyorum. Bakın tam karşıya gelen yere. İğnem yün iğnesi arkadaşlar. Onu da belirtmek istiyorum. Ucu küt, etamin iğnesi de deniyor sanırım. Şöyle, evet, bu şekilde devam ediyorum. Gördüğünüz gibi şunu da birazdan içeriye saklayacağım. Dediğim gibi şu şekilde dolana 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 başladığım noktaya gelene kadar dikip hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben iki parçayı da dikip birleştirdim. Şöyle göstermek istiyorum. Şimdi şu askı kısmının iç kısmını dikeceğiz ve burada bizim ölçü yapmamız lazım. Ben kendi kendime şöyle bir ölçü yaptım. Yani benim cüzdanımın sığacağı şekilde. Genelde çok küçük yapılıyor şunların ağzı ama ben birazcık geniş yapmayı düşünüyorum. Siz bu kısmı kendinize göre ayarlarsınız. Ben şöyle hesapladım. Kestikten sonra şurayı bakın 1 2 askının ikinci trabzanının tepesinden dikmeye başlayacağım. Şöyle hemen dikiş aynı şekilde yapılıyor. Ama yine şöyle bir göstermek istiyorum. Bunu yine saklayacağım. Bu sefer bunu aynı yönde dikeceğim arkadaşlar. Şöyle aynı yönde dikmeye çalışacağım daha doğrusu. Neyse, şunu birazdan saklayacağım zaten. Bakın şöyle karşılıklı gelen yerlere aynı parçaları birleştirdiğimiz gibi bu kısmı da bu şekilde karşılıklı gelen yerlere şöyle batarak aynı yönde dikiyorum. Bakın ipi de arada yürütmüş oldum böyle. Evet. Bu da iyi oldu. İp de arada yürümüş oldu. Bakın bu şekilde dikeceğim. Nereye kadar dikeceğim? Yine karşıda nereden başladık? Birinci değil, ikincinin tepesinden başladık. Yine burada birincinin değil, ikinci sıranın, bakın şöyle normalde 4 sıra bu ama şöyle bir tane göründüğü için diyorum. Bakın şöyle 2 4, yani aslında sık iğne olduğu için 1 2 3 4. sık iğnenin tepesinde bitireceğim. Burada da aynısını yaptım. 1 2 3 4'ün tepesinden başladım. Bu şekilde gelerek çantamızı bitireceğiz. Evet arkadaşlar, ben gördüğünüz gibi dikiş işlemimi bitirdim şu şekilde. Az önce dediğim gibi şuradan 2 tane, şuradan da 2 tane boşluk bırakarak şöyle içinde göstermek istiyorum boşluğunu. Gayet bir cüzdan alabilecek kadar geniş oldu. Sizler daha da geniş yapabilirsiniz. Ben kağıt ip kullandığım için kalıp gibi bir çanta olmadı. Daha sert ve şöyle kalıp gibi bir çanta isterseniz bunu rafya iple örerseniz daha sert bir çanta olacaktır. Ama benim için sertliliği gayet iyi. Bu şekilde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ben henüz çıt çıtını takmadım. Koton iple örmediğim için içine astar yapmayacağım. Benim için gayet yeterli. Sarkma yapmayacaktır. O yüzden bir çıt çıt yapıp kullanmayı düşünüyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Umarım sizler de rahatlıkla örebilirsiniz benim anlatımımla. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.